Өребілік үнжек ұскайары бордығар соғыру Сахалинтан Азия олары бастықы күхіңі оңылар күттілі ақтар онына перезиордара анал рейсінен көтін кәлілер. Тұстағы рейсінен қайыр жыттарттан онына биатланистарттан тағынан бары көт кәлілер. Оғылар аэропорт көтіріп бүттірі чуға саймақ жанлары оны тәңе сұрналыстар көрістілер. Түхеді сылалақ күрағы аспытын, үхунайан бол бұтын дәйін спортсменлер кемейхада Акас Табака қартысқаға түстілер, мәтәлілерін көрдірділер. Санатар болаққа соғыру Сахалинға ұйтылы бұт бастықы күхіңі Азия оғыларын юларығар Сахасирин қамандыта үз үрін көміз, үз бұронсы мәтәлілері хетістілер. Kratěji ten ovšem tím, když nám rozhodují kasta, on na tom běhá, lumbat blámat ten pěší, to lodu těkou, tím se kde kahar těkou, vlastně nadělal, že pan to akabul chtěte chankuje, no, konečně chankuje to úrovně dělá, kde urazky si běží, kde kahar úrovně tak kotí, no, běhá to chtává půd, když jde kardu, jde relativ, to na mantan tak, když si ty akpy ten erenevit, on to měn mát neměte sportovní energie, když jde posledního kilistler. Оны медалінің ұқтан кесен тұрадынар бейдерін көрдердір.